Ponad 80 prac wpłynęło na konkurs plastyczny Symbole Narodowe oczami dziecka, zorganizowany przez Szkołę Podstawową nr 2 dla uczniów, którzy korzystają ze świetlic szkolnych w całej gminie. Konkurs jest częścią projektu, do którego nasza świetlica szkolna przystąpiła w tym roku. Piękna nasza Polska cała. I konkurs miał na celu rozbudzenie w dzieciach patriotyzmu i tożsamości narodowej. Jury przyznało po 2 pierwsze, drugie i trzecie miejsca oraz 3 wyróżnienia. Moja praca przedstawia 4 ludziki opisujące nasz hymn. Moja siostra Zuzia i ja wykryliliśmy orła, tata zrobił tło i ja jeszcze kotylion. Był też pokaz mody patriotycznej. Uczestniczyła w nim Kornelia, która jednym tchem wymieniła symbole narodowe. Orzeł biały, flaga Polski, godło. Podczas uroczystości był też muzyczny akcent.